Хакас тілі ӱгретчізі 2022 марығының муниципальнай чардығы пӱӱл Асхыстағы лицей-интернатта иртірілген. Анда пасталғы класстарның тӧрт ӱгретчізі араласхан. Ол санда Чоғархы Тӧӧдең Юрий Боргояков, Унхак аалдаң Светлана Иптышева, Асхыстағы лицей-интернаттаң Ирина Кайбарова паза Ӧӧк пилтірінең Людмила Сандыкова. Марығ ӱс аймах кӧрімҷе апарылған. Иң пастағызын, полған на кізее видео пастыра позынаң таныстыр саларға киректелген. Мында чонның палазынаң тоғынчатхан улустың чайаачы оңдайларын іле сизінерге чарир полған. Полған на ла пос оңдайлы тимненген. Кем-де сомнар пастыра чарытхан, пасхазы саблығ писательлернің кибелізін хығырған паза тахпах толдырған. Посты чарыт пирер номинацияда Ирина Кайбарованың ӱгренҷізі кибеліс чоохтап, аның алнын ал пирген. Хада тоғынчатхан арғыстары ідӧк ағаа хабазып, улуғ нимес ойын турғыс пиргеннер. Пу марығға олар азынада паза ӧменең кӧгліг тимненгеннер. Ирина Васильевна пістің пасталығ школада тоғынча, пасталығ класстарда. Піс тоже аның коллегаларыбыс полчабыс. Прайзы чӧптезіп, сценканы Ирина Васильевна позы алып алған Карачаковтың произведениезі, так, «Кем иң кӱстіг». Че піс аны пасха адапсхабыс, «Кем иң хыйға». Ирина Васильевна позы сӧстер пазыбысхан килістіре. Піс артисттер табылғабыс. Уғаа хынығ тимненгебіс. Кӧңніме кірді. Марығның ікінҷі паза ӱзінҷі чардығында араласчылар олғаннарны хакас тіліне ӱгредеріне тиилчеткен сурығларны кӧдіргеннер. Хакас тілі ӱгретчізі 2022 марығда пастағы орынға сых парған Чоғархы Тӧӧдегі пасталығ школаның ӱгретчізі Юрий Боргояков. Пӱӱлгі марығның турғызылған пӧгіні тӱзімніг толдырылған. Заочный турда пістің ӱс марығ полған. Эссе пазып саларға кирек полғаннар олар. Анаң паза, ниме, фрагмент урока суурып саларға. И ӱзінҷі, постарының сайттарын кӧзіт пирерге. Лучший цифровой ресурс тіп адалча. 2022 чылның чиңісчі ӱгретчізі Юрий Боргояков амды республика синінде пу ох марығда позының узын кӧзідер. Тыр тізең, пу марығда ікі кізі утып алған. Пірсі Асхыстағы «Светлячок» олған садының воспитателі, ікінҷізі Индіркі Тӧӧдегі школаның ӱгретчізі. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.